Žao mi je, ali zbilja vam ne mogu prodati obrok s toliko kalorija. Mogli biste isto tako strpati crijevo u usta i utočiti u sebe 100 litara masti. Može, uzet ću i to. Gospodine, toliko nezdrave hrane vam zbilja nanosi štetu. Leni, daj da ti kažem kakvu ja hranu volim. Da, možemo li preskočiti tu Kad pomfrit, ja sam pitao. jer se iza vas stvara dugačak red i... Možda niste čuli glas, pa ponovit ću vam i to. XXL, ja pitam vas. Krilca još, pa i luka s tim, i medaljončića u slast. Ja u hrani volim mast, ja u hrani volim mast. Dobro, prestanite s pjevanjem! Evo vaše narudžbe, doviđenja. Već osjećam kako mi se žile stvrdnjavaju. To je vjerojatno loš znak. Sigurno je loš znak. Žao mi je, gospodine, ne mogu vam mirne savesti prodati obrok sa toliko kalorija. To je kao da vežete crevo za lice i upumpate 100 kilograma masti direktno u grlo. Naravno, uzet ću i to. Gospodine, toliko nezdrave hrane je veoma opasno po vas. Lari, dozvoli da ti ispričam šta bih ja želeo. Da, možemo li nekako to da preskočimo, gospodine? Možda me nisi čuo, Jer iza vas se formirao red i... kad sam toliko pomfrita naručio. Sigurno sam rekao jasno, želim pakovanje super veliko. Krilca ljuta, malo pohovanog luka, sa strane malo medaljončića. Prženu hranu volim ja, prženu hranu volim ja. Dobro, samo prestanite da pevate. Evo vaše kofe, gospodine, doviđenja. Već osjećam kako su mi arterije očvrsnule. To je verovatno loš znak. To je definitivno loš znak. Se opravičujem, z dobrimi nameni vam ne smem prodati obroka s toliko kalorijami. Enako bo, če si na obraz privežete cevko in si po grlu takoj spustite 50 litrov vroče maščobe. Super, še to bom vzel. Gospod, toliko nezdrave hrane resnično škodi vašemu zdravju. Larry, naj ti povem nekaj o tem, kako rad uživam v hrani. Ja, bi se dalo tole kar preskočiti, gospod. Me morda nisi slišal, Ker se za vami že nabira vrsta in... ko sem prosil za pomfrit. Zdi se, da sem bil jasen, velik si želi meni. Krilca in še obročke bi, in medaljončke za počet. Mi všeč je cvrtje red, mi všeč je cvrtje red. Tu je vaša hrana, gospod, pa lep dan. Kar čutim, kako se mi mašijo žile. To najbrž ni dobro. To zagotovo ni dobro.